No i jest. Rostoj mili, drogie panie, drodzy panowie, to ja Niklaus. Kłaniam wam się nisko, wróciłem z wywczasu i startujemy mocno ostro. Myślę, że kojarzycie tego pana, który tu jest na ekranie. Jest to bowiem pan, który prezentuje nam nową część Call of Duty, czyli Black Ops 3. To jest konkretnie rzecz biorąc beta Black Opsa 3. Troszkę już ograłem, wbiłem 6. poziom, jak można się kapnąć, żeby nie robić jakiejś super lameriady. I to jest właśnie gra, z którą chciałem was przywitać po tej mojej nieobecności, gdzie raczyłem was głównie vlogami. Wreszcie Nazot w grze. Zadajemy sobie teraz kluczowe pytania. Co się stanie, kiedy się kliknie knefel V? Czy są nogi i te inne rzeczy, ale po kolei. Po kolei. Także jak już wspominałem, to jest beta, to jest wersja beta najnowszej odsłony Call of Duty, Black Opsa 3, bezpośredniej kontynuacji, jak możecie się domyślić, spryciarze Black Opsa 2. No i może tak, od początku. Wybieramy sobie tutaj jedną z 3, 6, 9 postaci. Na początku mamy dostępne 4. Kolejne 5 do odblokowania, prawdopodobnie nie idzie ich odblokować w becie. I każda z tych postaci ma po 2 umiejętności, które możemy wybrać. Co jest ciekawym urozmaiceniem, bo nie przypominam sobie. W ogóle ostatnie Call of Duty to jest, jakie ja grałem, to jest Advanced Warfighter, czyli zaawansowany żołnierz. Ale miałem taką długą przerwę od Call of Duty, bo tam przeszedłem tylko singla i potem jakoś tak już multi nie grałem i od Call of Duty miałem bardzo długą przerwę. Także działa to na korzyść tej części, bo jestem bardzo wypuszczony od Call of Duty i w ogóle jestem bardzo mocno wypuszczony od szczelanek nawalanek. Ostatniego FPS-a, jakiego grałem, takiego multiplayerowego, to było CS, którego też grałem chyba już 3 miesiące temu, tak mi się wydaje. Także Call of Duty masz szansę, nie spierdol tego. Bo na razie mi się w miarę podoba, ale po kolei. Ja tutaj mam pierwszego pana, czyli Rujniarza, który na marginesie wygląda jak Ragnar Lodbrok z serii Wikingowie. Ma tutaj 2 umiejętności, Gravity Spikes i Overdrive. I te Gravity Spikes to są 2 takie jakby, takie nie wiem, pryliki, albo 2 takie kilofy i on je tak wbija w ziemię i ciur, robi się taka fala uderzeniowa i ludziom się robi ała. A te drugie to jest Overdrive, czyli dostajemy takiego tak jakbyśmy kreskę fety przyjęli. Nie wiem jak to jest, ale tak mi koledzy opowiadali. Dobra, to o tym powiedziałem. Co tam w opcjach? Mamy tutaj dużo opcji customizacji, ale to już wiadomo było wcześniej. Na razie to jest wszystko tu poblokowane, emblematy, jakieś calling cards, tag klanu, gunsmith, czyli że jakiś crafting, będzie można własną broń robić, czy coś? Nie wiem, bo nie ma tego. To będzie dopiero odblokowane najprawdopodobniej. Nie chcę tutaj żadnych pewników mówić, a potem się pomylić. W wersji pełnej. Tak samo robienie tutaj, kustomizacja broni. Ustawienia są całkiem niezłe. Jest tutaj kilka opcji. Łącznie jest FOV. Jest tak jakby jakość wyrenderowywania danej sceny. Jest parę opcji zaawansowanych, także no... Nie wygląda to nawet na ordynarny, prosty port z konsoli, także tutaj już całkiem, jak to się mówi, props. I w ogóle co chciałem powiedzieć, że bardzo mi się stylistyka podoba samych menusów, w sensie czcionki, te podświetlenia, to, że ta postać taka w tle. Tutaj to bardzo na plus, pomimo, że to nie jest jakieś super istotne, wiadomo, no to jednak bardzo jakoś to tak dobrze odbieram, dobrze mi się kojarzy i przyjemnie to według mnie wygląda. Oczywiście możemy sobie stworzyć własną klasę, ja tutaj póki co mam jedną, mamy tutaj 5, kuknę na telefon, mamy tutaj 5 slotów, ja sobie zrobiłem jedną klasę, która mianuje się Pieron, o dziwo. No i tradycyjnie mamy 2 bronie, główną, poboczną, do głównej mamy tutaj 4 dodatki, do pobocznej mamy 3 dodatki, mamy tutaj różne rodzaje granatów, ja mam akurat odłamkowy i 2 flashbangi, no i mamy tutaj perki. Ja mam tutaj akurat wybrane, że zdobywam jakąś specjalną broń albo specjalną umiejętność szybciej. Szybciej wybieram broń. Nie, szybciej przełączam broń, szybciej i mogę strzelować szybciej po biegu i mogę strzelać z biodra i rzucać granaty, zmieniać ekwipunek w trakcie biegu. I oprócz tego mamy coś jeszcze tutaj
takiego jak Wild Card, czyli dzika karta. I ciężko mi jeszcze powiedzieć w tym momencie, co to jest, bo to się odblokowuje dopiero ta pierwsza karta na 16 poziomie. Także jakbym dobił do tego momentu, to nagram film i prawdopodobnie wam pokażę. Scores Trixie to jest wiadomo, tak jak we wszystkich wcześniejszych seriach Call of Duty, tak zwana po polsku seria ofiar. Tutaj to się za odpowiednie punkty, tak jakby punkty się odblokowywuje, a my sobie to wykupujemy za tokeny, które w trakcie rozgrywki zdobywamy. No i dobra, no i poszukamy sobie jakiegoś meczu. Tutaj mamy tylko jedną możliwość w playlistach, czyli KO. I najbardziej oblegany jest, jak możecie się domyśleć, Team Deathmatch, bo aż 54% graczy. W innych trybach raczej słabo, także połączę się do niego. I teraz tylko się modlę, żeby... Słyszę, że ktoś gada, żeby mi połączyło meczy, żebym nie musiał się rozłączać. Jak już mówiłem, pograłem parę meczy. No bo już widzę, że tu będzie słabo. No wiadomo, jak to beta, są problemy tutaj. A właściwie o problemach zaraz powiem. A są problemy z wyszukaniem często meczy, szczególnie o późniejszej porze, a ja gram właśnie o godzinie za 15 druga w nocy, także też nie drapyska jakoś super głośno. Mam nadzieję, że jeszcze jeden jest potrzebny. Nie musi być jakaś wielka haja, pokażę wam tylko mniej więcej jak to wygląda i z czym to się... z czym to się je? No, generalnie. Czy ja mam... O, voice chat wyłączony, bo prawdopodobnie tam nawijałem ludziom, a może oni nie chcą tego słuchać. Starczy, że wy mnie słuchacie. Dobra, no proszę, dwóch ludzi jeszcze, żebym nie musiał ciąć tego materiału. Nie utrudniajcie mi. A w ogóle ciekaw jestem, czy ktoś... Kurde, spróbujemy jeszcze raz. Czy ktoś z was ma też dostęp do bety? Jeżeli tak, to oczywiście, jak zawsze, jestem ciekaw waszych opinii. Spróbujemy wyszukać grę w innym trybie i o dziwo znalazło, dobra. Ładuje się. Mapa, tryb Domination, gramy CDP. To bodaj nie są panowie, którzy stworzyli Wiedźmina kontra Black Opsy. I jeżeli macie dostęp do bety, to oczywiście dzielcie się swoją opinią. Co o tym uważacie? Jakie są wasze odczucia w porównaniu do kodów poprzednich? Ja sobie tylko szybko jeszcze to ściszę, bo jest głośniej niż myślałem. Dobra. A, może tyle przesadziłem w sumie. No, nie włączaj mi się... Włączył mi się... ten, jak to się nazywa? Włączył mi się Steam. Dobra, już zginąłem. Okej. No i jedziemy. To jest moja stworzona klasa. I tak to wszystko wygląda. Jak można zobaczyć, jak na Call of Duty graficznie to wygląda... No, generalnie... Dzięki. No wiadomo, jak będę mówił, to nie ugram. Wygląda to bardzo podobnie do ostatniego Advanced Warfightera. Poczytałem trochę opinii, według niektórych trochę lepiej, według innych trochę gorzej. Jest, pierwsza krew. Ja wam powiem, że całkiem mi się podoba w sensie wizualnym. Uwaga, czy uda się? What? Oj, kuźwa. Mi się całkiem podoba, są takie żywe, ładne kolory, całkiem dobra jakość tekstur. I teraz uwaga, będę prezentował, najbardziej szokujące rzeczy. Naciskam knyfla V i co? Ciulą z kolby! Ciulą z kolby, czaicie to? Nie ma tego noża głupkowatego i no jak naciskam V, to normalnie wali się z kolby, tak jak w pierwszym kodzie, albo jak w drugiej części, albo jak w trójce, jak w starych dobrych kodach można komuś wyprzedać bułę z kolby w pysk i to jest piękne. No more stupid knives. To jest bardzo fajna i ważna rzecz i to mnie naprawdę cieszy. A druga taka, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, rewolucyjna zmiana, jak patrzeć na Call of Duty, to jest, że nogi! Normalnie patrzę w dół, a tu nogi. Nogi od mojej postaci. No, będę dostawał w ciry srogo. Ale nie jestem ostatni. Pierwszy raz bodaj, poprawcie mnie jak się mylę, ale pierwszy raz w Call of Duty mamy nogi. Patrzymy w dół, mamy nogi, mamy kawałek korpusu, widać nawet cień. Mogę to gdzieś wam pokazać tutaj? Wszędzie jest cień. Gdzie jest mój cień? O! Cień postaci i nogi w Call of Duty. Tak mi wybuchła głowa i to nie inne od tego napalmu, także nogi i
cienie i walenie z kolby to jest po prostu most shocking info ever. Dobra, co dalej? Mamy taki ala jetpack, jakiś taki plecak odrzutowy, dzięki którym możemy na przykład biegać po ścianach, wspinać się, super podskakiwać i robić inne cyrkowe akrobacje. I dlatego też to Call of Duty mocno mi się kojarzy z Titanfallem i akurat to dobrze dla Call of Duty, bo Titanfalla bardzo lubiłem. Nie grałem w niego za długo, w sumie to grałem tylko jak był darmowy, ale bardzo mi się spodobał. No i tutaj właśnie taki Titanfall tylko bez mechów. W sumie Titanfall bez mechów to tak trochę jak powiedzmy, nie wiem, stawka większa niż życie bez Hansa Klossa, nie no. Ale rozumicie, wiecie o co mi chodzi, nie? Dobra, tutaj mecz się skończył, ale to troszkę krótko. Mam nadzieję tutaj rozegrać jeszcze jeden, żeby wam o paru rzeczach poopowiadać. Dostaliśmy w dupę, ale exp jest, czyli nie ma najgorzej. No i tak to jest właśnie. I tutaj na koniec meczu wyświetlają się tak. Mamy podium i wyświetlane są postacie od najlepszej do trzeciego miejsca. No, ja jak można zauważyć, nie zakwalifikowałem się. Chciałem się napić, bo mi sucho w ryju, ale nie mam nic pod ręką. No i jak możecie zobaczyć, jeżeli chodzi o taką warstwę audiowizualną, to szczególnie, że trzeba oceniać to powiedzmy nie porównywać tego na przykład do Battlefielda, jeśli chodzi o grafikę, tylko raczej, może zagramy sobie na mapie Stronghold Domination. Tylko raczej porównywać do poprzednich kodów, to jeżeli to porównamy do poprzednich kodów, to wypada naprawdę bardzo, bardzo korzystnie. Szczególnie, że od kodów nigdy nie wymagało się jakiejś super mega grafiki, także no wiadomo, w dalszym ciągu dałbym się pokroić za koda z taką grafiką w klimatach II wojny światowej. No ale okej. Tylko teraz jakie jest moje zastrzeżenie? Jeszcze wam powiem, wykorzystam tą przerwę, że okej, to jest Call of Duty, no dobra, widzę w tym Call of Duty, nie? No, widzę też w tym dużo Titanfalla i okej, to się wszystko zgadza, pomieszanie takie koncepcji, zaczerpnięcie i tak dalej. I no Kaiten Black Ops. Ja sam nie widzę tego Black Opsa. Ja nie wiem, o co łazi. Czemu ta gra się nazywa Black Ops? Czemu nie nazwali tego Call of Duty, nie wiem, Future Weapon, Future Soldier, Soldier of Future, Soldiers from the Future, Robotic Supers Future Soldiers? No bo kurde, co to ma wspólnego z Black Opsem? Black Ops to były klimaty zimnowojenne, były tam takie wiadomo przebitki do II wojny światowej i tak dalej. Kurde, no nie widzę tutaj, to by się nadawało na kontynuację tego ostatniego Call of Duty. Advanced Warfightera, no ale wiadomo, on nie był treyarchowy, to jak zawsze robił, oni są takim troszkę kuzynem tej serii Activisionowej od Call of Duty. Zawsze te Call of Duty są trochę inne i powiem wam, że ja zawsze te Call of Duty od Treyarchu jakoś tak bardziej wolałem. Jakoś tak według mnie bardziej potrafili, czy lepiej potrafili obsłużyć się tym silnikiem graficznym i w ogóle. Także no, według mnie jest trochę, no nie widzę nawiązań za bardzo do Black Opsa, ale może to bardziej wyjdzie w singlu niż w multi, nie wiem. Z takimi osądami poczekajmy do pełnej wersji. Póki co spróbujemy coś tu udupić. No i jeszcze tak z innych nowości, znaczy z nowości. Kurde. Jak już można było zobaczyć, no mamy ten plecak, powiedzmy odrzutowy. Możemy robić sobie takie dalekie wślizgi. Tutaj gra bardzo plusuje, bo ja bardzo lubię i cenię sobie ślizgi w FPS-ach. O waleniu kolbą mówiłem. Spróbuję jeszcze zaraz odpalić tą moją specjalną umiejętność, która się odpala po zabiciu wrogów. Można pływać, to już przed chwilą pokazywałem. Mapy są, przynajmniej tutaj... Ajajajaj. Kurde, mapy w tej becie są małe, no wiadomo, mapy w Call of Duty zawsze były raczej małe, ale są takie dość, powiedzmy, wielopoziomowe. Na przykład tutaj, żeby przejść na drugą stronę, trzeba przebiec po moście, no co mi się udało tak połowić, no ale fajnie, że to nie są tylko jakiś taki, że to nie jest zbitek jakichś prostych, głupich korytarzy udupionych w jakiś labirynt, tylko że mamy tu jakieś możliwości, że możemy pobiec po ścianie, gdzieś wskoczyć, coś... Karamba. Coś przeskoczyć i gdzieś podpłynąć wodą, kogoś zajść od tyłu, to jest spoko. Ło, widzieliście? Widzieliście to? No i teraz tak, załadował mi się ten overdrive, czyli ta moja amfa do nosa. I teraz jak to wygląda? Próbuję jakiegoś tu wroga namierzyć, żeby tego nie marnować całkiem. Albo dobra, po prostu naciskamy Q i teraz zamieniam się w Predatora. Wow, wyżej skaczę, szybciej biegam, jestem generalnie lepszy.
To jest dobre, żeby odpalić w momencie, jak na przykład wychodzimy przeciwnikowi, że tak powiem, na pysk. Wtedy to odpalamy i go szybko pu. Jak to się go doopykamy i on nie wie, co się dzieje, a my walimy go z kolby w ryjok i tyle. Dobra, i o tych rzeczach, co zauważyłem, to wam powiedziałem. Teraz skupmy się na grze. Feeling broni jest troszkę inny niż w poprzednich kodach. Mianowicie postać... Ja nie mogę teraz, szczerze mówiąc, przypomnieć sobie dokładnie, jak to wyglądało w Advanced Warfighter, ale postać jest taka troszkę ciężka, broń trochę bardziej bezwładna. Większy ma też, wydaje mi się, broń odrzut, co jest jak najbardziej na plus, pomimo że w kodach to zawsze było, kurde, maksymalnie arkadowe, a tutaj jest delikatnie mniej arcade'owe, co się jakoś tam ceni. No tutaj można przyjrzeć się roślinności. Powiem wam, no, wygląda to całkiem nieźle. Optymalizacyjnie też nie ma źle, odpalam to tam na full detalach, ale wiadomo, Call of Duty nigdy nie miało super wymagań. Z tym, że są takie, wiadomo, bolączki typowe dla bety, czyli czasem nie może wyszukać meczu, ping czasem, o widać, ping wariuje i mam coś czasem takiego na niektórych mapach, że patrzcie, co kilkanaście sekund potrafi się zdarzyć taki nie lag, ale taki freeze, wiecie. Taki, że no w sumie można powiedzieć, no lagi nie, bo lagi to od pingu. Taki freeze, że wygląda jakby mi komputer miał skraszować, ale tak naprawdę nic się nie dzieje, nie? No. No i dobra, rozegrałem drugi mecz, no nie udupiłem tutaj jakiegoś super wyniku. No mamy kilkama, na którym można zobaczyć, jak tam nas, w jaki sposób nas wymyślnie wykończono. No i to by na ten czas było na tyle. Jestem ciekaw, jakie są wasze opinie póki co na temat tego koda. Jeżeli graliście, to jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Proszę was o podzielenie się nią w komentarzach pod filmem. No i co mogę powiedzieć? Czy chcecie więcej filmów z Call of Duty? Na pewno będę też opykiwał Call of Duty na live'ach, ale jeżeli wam się podoba i chcielibyście jeszcze zobaczyć inne mapy, inne klasy na tubie, to jak to się mówi, feel free to tell me. No. A ja wam rzucam bababam napisy i synki, ściuk do wierchu. Widzimy się na następnych wideach. Miłego.